Croeso cynnes i'r gwylwyr, y gwrandawyr a'r gynulleidfa yma heddi yn Stadiwm y Principality i Allez Les Rouges. Podlediad wythnosol fydd ar S4C Click, sianel YouTube S4C. Fydd hefyd ar BBC Sounds am y tro cyntaf, dwi'n deall. A mi fyddwn ni'n dilyn Cymru dros wythnosau nesaf, dros y ben campwriaeth a gobeithio ymlaen i Baris. Fi'n edrych mlaen yn fawr. Mae hefyd yn fraint cael croesawu tri dyn fyddwch chi gyd yn afod yn dda, tri enw gwyneb cyfarwydd iawn i, wylwyr S4C a gwylwyr rygbi dros y byd, Rhys Patchell, Rhys Priestland, Mike Phillips. Rhowch cymeradwyaeth i'r boes fa, please. A fi'n edrych mlaen jyst i hel atgofion Cwpan byd gyda chi'ch tri, ond chi hefyd i bod yn y sefyllfa mae'r boes yma yn ddi'n. Doi ohonoch chi wedi gwneud eich ymddangosiad cyntaf dros Gymru mewn blwyddyn Cwpan byd, Mike Phillips, Rhys Priestland. A fi'n mynd i ddechrau gyda ti, Rhys, achos nes ti chwarae dros Gymru am y tro cyntaf yn y chwe gwlad yn 2011, a wedyn mynd mlaen i chwarae rhan blaenllaw iawn mewn Cwpan byd, a mae dal i fod yn un o uchafbwyntiau yrfa, dyw e? Mae Cwpan byd yn special iawn. Ar amser, ni ddim yn hollol siŵr beth yn mynd i ddod. Oedd tro gyntaf, Warren Gatland wedi bod yn hyfforddi'r tîm, a aethon ni mas i Poland 2 waith. Yn y paratoi, ni gyd mewn bybl, ni'n treino'n galed. So chi'n hollol siŵr fel mae pawb arall yn treino, so nhw'n neud rhywun peth, ond amser mae pethau yn mynd yn dda wedyn, mae gyd werthau. Felly, oedd e'n special byd bod ni draw yn Zeeland Newydd. O'n i ochr arall y byd, bant y popeth, ddim really siŵr beth yn mynd mlaen fan hyn, just ni draw fyna yn erbyn pawb arall. Felly, oedd e'n adeg special iawn i fi a i Rugby Cymru. Oedd wedi dal yn fyw yn dyfeddol di nawr, y teimlad nawr o gan i'r anthem am y tro cyntaf mewn cystadleuaeth o'r fath? Ie, yn bendant, wnaethon ni wario South Africa, gêm gyntaf. A fi'n cofio Rob Howley'n dod lan i fi yn yr wythnos cyn y gêm, gweud, ti'n barod i ddechrau yn erbyn De Africa? Ni fel, sa'n siŵr, ond fi'n rhaid i gweud, ie. So, cofio sefyll hwnna, a ni'n gwybod byddai pawb gytre lan yn gynnar bore, byddu 6-7 gloch beth bynnag oedd e, a gwybod pawb yn moyn i wneud yn dda, felly oedd cani'r anthem yn erbyn De Africa yn special iawn. A mae gnes ti chwarae dros Gymru am y tro gyntaf yn 2003, ond erbyn i 2011 dod, o ti'n rhan allweddol o'r garfan. Felly ti wedi cael y profiad o mynd i Cwpan byd yn gwybod falle mai ti sy'n bia'r Crys, ond hefyd yn gynt o ti'n ysu greu argraff. Tro gyntaf ni yn y garfan 2003, o'n i'n ifanc, o'n i mor ifanc, o'n i ddim yn teimlo fel o'n i'n heiddi fod na i fod yn onest, a fi'n cofio Steve Anson ar y pryd, oedd e'n gweithio fi, oedd wedi dod o fi mewn i'r office a gweithio istri fi lawr a gweud, sorry, so ti'n mynd i Cwpan y byd, a o'n nhw dewis Shane Williams fel y trydydd mewnwr. A o'n i'n digon hapus i fod yna, achos o'n i mor ifanc, o'n i ddim yn teimlo bod i'n barod i fod ar y lefel na. So, oedd yn dewis dda, achos gath Shane Cwpan y byd arbennig. So, ond datblygu wedyn, a 2007, o'n i'n trial cael y Crys na erbyn Dwayne, ond Siom i colli yn erbyn Fiji wrth gwrs, so wedyn, fel mae'r boes wedi gweud, dath Warren Gatland mewn a rhoi cyfle fi, so yr un ar ôl ni wedyn gyda Rhys a'r boes, oedd na garfan ifanc yn dod trwyddo, lot o teimlo fer yr un adeg sy'n na nawr, lot o'r boes ifanc, so ni'n bod gyd o'r enwau nhw to, ond mae'r boes yn dod trwyddo, gobeithio ni fel 2011, maen nhw'n mynd datblygu a diwedd y Cwpan y byd, bydd ni'n gyd yn nabod gyd o'r enwau nhw. So, adeg eitha, exciting, mi edrych mlaen dros ben am y boes yma, maen nhw'n marfer yn anodd iawn, yn galed iawn, so, bydd ni'n gweld ar yr wythnos nawr siwp maen nhw'n mynd. A cyn bod ni'n mynd mlaen i sôn amdano nhw, jyst yn gyfle, mae hoff atgof Cwpan byd i ti? Felly, sgôr i'r cais na yn yr semi-final ar y Ffrainc, is i drostodd, o'n i'n meddwl, fi wedi dod i Cymru yn y final fan hyn, ond it wasn't to be. And, na'r Siom, ond oedd y boes ar dan ar y Cwpan y byd na, a peth pwysig digwyddodd ar ôl yna, eithon ni mewn i'r chwe glad, curo Iwerddon mas fyna, ennill y camp lawn, a wedyn blwyddyn yn ôl ni to yn ennill y
pencwbwriaeth mas fan hyn erbyn Lloegr. Lot o'r boes yn mynd ar taith y llewod wedyn, so oedd yn adeg bwysig iawn a oedd o momentum da ni, a o'n i wedi dysgu wrth y cwpan y byd na, a o'n i wedi datblygu fi fel tîm, a o'n i bod eitha llwyddiannus ar ôl fe hefyd. Rhys, ewn ni mlaen te 2019, a ti yn ni nath really gymryd y gyfle di yn y bencampwriaeth na. A'r gêm yn erbyn Australia yn benodol, mae'n tymlo fel bod jyst mor fyw yn y meddwl i, a beth falle yw yn dy feddwl di? Ie, oedd y cyfnod adeiladiad Cwpan y Byd braidd yn gythryblus, 4 mas o'r gats yn dweud yn gogyn ar mai dim ond 2 ddim yn ei gymryd. Yn amlwg, Gareth Anscombe yn anffodus iawn, yn teimlo dros dy fe'n yn codi anaf o'n agor y drws i fi. A'r gêm Australia, gorffen y warm-up yn meddwl yn hunan, a mae'r boys fan hyn yn gwybod, mae sort of teimlo dy ti, os ti'n mynd i gael lot o game time mewn game pan ti'n ystod ar y fainc, ac ben i'r warm-up yn meddwl, well, right, dyna dirnod i o waith wedi benni fan hyn. Ti'n meddwl, na i just aros yn sort of barod ar y fainc, just rhag ofan, ond really, mae Biggs yn mynd i fynd 80 munud fan hyn, na wedyn, yng nghalon ni'n dechrau curo'n gos ydyn unwaith ath Biggs off am HIA a trio cerdded ymlaen y can, drychyd fel sy'n fi'n gwybod beth o'n i'n mynd i wneud. Tia hanner awr, hanner cyntaf? Ie, rhywbeth fel na, 25 munud, rhywbeth fel na. A just meddwl, right, just dal pwysau'r tîm am 10 munud fan hyn, tan bod Dan nôl ar y ca, fydd popeth yn iawn, a os allwn ni naddu triffwynt arall yn y sgorfwr, fydd hwnna'n gret. A wedyn, sort of jinx yn rhedeg mlaen yn bod fel, mate, you're going to see us home here. All the best. O'n i fel, oh, great. Ond digon ffodus, redden ni lan, digon o lead, Cawdor yn tynnu off un o'r moment mawr yna, chi'n sôn am bit i fel Phil sy'n sgorin erbyn Ffrainc yn Cwpan y Byd, a digon da dal ymlaen ar y diwedd, ie. 14 pwynt yn y diwedd, sgores ti, os nag ti'n cofio, ond oedd hi'n dipyn o gêm. Rhys, ni'n edrych dros y 12 mis diwetha, i Gaerdydd yn benodol, mae wedi bod yn gyfnod dy gynsail, ond nawr, fydd ffocws y boes Cymru, bydden nhw'n gallu rhoi hynny gyd i un ochr a jyst canolbwyntio ar Cwpan y Byd, pa mor hawdd fydd e? Ie, sa'n credu bydd hwnna'n broblem. Mae nhw wedi bod, mae'n teimlo fel sy'n bod yn ymarfer gyda'i gilydd am achau nawr. Mae wedi bod am misio just yn y camps, mini-camps yn y Vale, wedi bod bant yn, beth yn y diwetha? Switzerland, Swistir. Ie, maen nhw'n Twrci nawr. Nawr yn mas yn Twrci, so bydd nhw i gyd ffocws llwyr ar Cwpan y Byd. O'n i'n eitha joio fod mewn camps achos does dim distractions i gael tu fas. So, amser, o'n i'n camp gyda Cymru yn ystod Covid, o'n i'n eitha lyco hwnna achos pawb jyst mewn gyda'i gilydd. Dim yn gofod Becsam, dim byd arall, popeth wedi Cymru gofal o bwyd, recovery, analysis, popeth wedi wneud i chi. So, does dim exercisiau, maen nhw'n mewn lle da amser bydd y Cwpan y Byd yn dod rownd. Rhowch blas i ni o be maen nhw wedi mynd trwy yn y Swistir. Nes i siarad â un chwaraewr a wedodd ni ddim cweit yn siŵr os dwi mwy a ffit dwi erioed wedi bod, neu os mae fy nghorffi mewn bises wedi torri'n llwyr. Ydy ni'n asesiad teg? Siwr o fod. Chi'n gweld lluniau'r boes maen rhoi lan ar social media. Mae lot o strapping i gael mas na. Chi'n gweld pengliniau a ond y thing, maen nhw'n gweithio mor galed, mae'r corff reit ar y brink. Ond mae'r Swistir yn lle ffynnu, chi'n mynd, chi'n byw lan yn uchel a chi'n treino lawr, chi'n gofio dal y gondol lawr, a mae'n horrible. Os chi ddim yn y grŵp gyntaf, chi'n mynd lawr i'r sesiwn a chi'n gweld pawb yn absolutely knackered, pobl yn bod sick, wedi paso mas ar y car, a chi'n dod lawr ac dod yn fwy agos as chi'n agosoi at y car, felly, fi'n sain yn gweld y siwr na. Maen nhw'n Twrci nawr, so maen nhw'n gwneud danedd nhw a gwallt nhw, so byd nhw'n edrych yn siarp ar y penwthnos na. Topping up the tan, ond o ti'n gwyn ni, Rhys, wyt ti'n gallu defnyddio'r gair mwynhau i ddisgrifio unrhyw elfen o'r profiad? Fi'n credu bod ti'n mwynhau y ffordd ti'n teimlo pan bod ti'n gwybod bod ti'n really fit. Neu'r ffordd ti'n edrych, os ti'n Mike Phillips, right? Wel, dyna be o ti'n cyfeirio ato fyna. Os chi'n dod nôl yn edrych eich gorau, dyn eich Ie, mae'r tra bod ti yna, ti ddim really mwynhau gymaint yn ni, allai weid ni, fel mae dy fi un atgof 4 mlynedd yn ôl mas yn y Swistir, un peth oedd Rhys yn dweud gynnau am bit i, os ti'r grŵp cyntaf, ti'n alright, ond os ti'r ail grŵp, ti'n gweld stad y bechgyn, a geithon ni sesiwn, so ti'n goffa rhoi marc allan o 10
i pa mor galed yw'r sesiwn ar ddiwedd bob un. A fel arfer ti'n rhoi fel 8. Dyna'r unig sesiwn fi erioed i roi 10 iddo fe. A fel arfer, mae'r blaenwyr yn gweld ti a ti'n really stryglo, maen nhw'n tynnu cos ti, neu os ti reit yn y cefn, maen nhw'n dweud ti dynnu'r fridge off dy gefn, neu beth bynnag yw e. A tro hyn, oedd y blaenwyr just yn fyd, yn gwybod bod beth oedd o'i blaen nhw i ddod atyn nhw hefyd. A mae fe just yn horrible. Ti'n teimlo fel sydd ti byth yn mynd i wneud dim byd to yn dy fyw, a ti'n cysgu, a mae'r ffordd yn dweud, right, dyma beth ni'n mynd i wneud heddi, a ti fel, yep, dim problem, mae rhywsut, mae'r corff yn symud, a ti'n cael ei wedi wneud. A mae Warren wastad i gweud, ni eisiau bod y garfan mwyaf ffit yn y byd. Ydy hynny dal yn berthnasol nawr, neu chi'n meddwl bod gweddill y byd i dal am? Ie, na, ble chi'n cael hyder chi wrtho ymarfer yn galed a beth mae fe'n gwneud wahaniaeth, ond ti'n bod, chi'n gwybod gwmynt o ffit ys ti moyn, ond pam ti'n wario gêm o rygbi, hwnna'n gwybod wahanol tro, a na ble mae'r ffitrwydd yn dod trwyddo, na pan mae'r gêmau, ti'n bod ni'n gweld dros y blynydde, y gêm gyntaf yn y pencampwriaeth llwy'r chwe glad, os ni'n cael y buddigoliaeth yna'n gyntaf, mae gyd o'r boes yn off wedyn, mae'r hyder na, ti'n cael y ffitrwydd na, a mod yn dod i ti mewn y rhythm wedyn, a mae pencampwriaeth i ddod, felly, ie, gêmau nawr ti wedi dod, anodd iawn, ond gobeithio ni cael y ffitrwydd nawr, game time fitness, a wedyn y gêm gyntaf yn erbyn Fiji mor bwysig, so maen nhw'n wario mor dda hyn o'r bryd. Gadewch i ni sôn am y gemau sydd i ddod. 3 gêm dros yr wythnosau nesaf, maen nhw'n chwarae Lloegr dwywaith, a wedyn yn gwynebu De Affrica mewn y brifddinas. Rhys, sawl, so mae 33 yn mynd i Cwpan y byd, mae Gatlen di cadw'r garfan yn weddol fawr. Faint o'r 33 na fydd yn gwybod fydd yn mynd i Ffrainc, ti'n meddwl? Fi'n credu 4 mlynedd yn ôl oedd e'n, 31 oedd i 4 mlynedd yn ôl, a fi'n credu oedd e'n eitha settled really ar falle 25 o'r 31 yna. Lenny, wy'n mynd siŵr os yw'n cymaint â ni. Bod cael llai o amser. Wel, ie, ond hefyd fi'n credu bod y cystadleuaeth achos y chwaraewyr falle sydd wedi ymddeol neu wedi penderfynu cymryd contract dramor, yn golygu bod chwaraewyr falle oedd yn drychyd yn go sefydlog yn y garfan ddim yna, felly mae lle i rhywun i'r to ifanc nath y boi sôn yn beth i gynnau. Wedyn ni, bod ti 65% o'r garfan yna, mae fe'n gwybod pwy mae fe'n mynd i fynd i Ffrainc, a wedyn bydd y gemau yma bron yn bod yn gemau prawf i'r bechgyn, nid test matches o ran, ti'n cael cap ond gêm brawf lle ti'n cael y cyfle i dangos dy ddoniau a chwarae dynan ar y Eurostar. Os unrhyw'n hoffe ti weld yn rhan o'r garfan, Rhys, mae lot o chwaraewyr Caerdydd na am y tro cynta. Damachowski, Mathias, yr olwyr, boes fel Max Llywele, mae Joe Roberts na o'r Scarlett. Unrhyw'n sydd falle wedi creu argraff yn y tŷ yn chwarae rygbi rhanbarthol? Ie, mae'r ddoi prop o Gaerdydd, o'n i'n troi lan, a o'n i'n meddwl, pam di'r boes ddim yn wedi cico ymlaen, pam ddim yn wario Gymru, as mae'r talent i gyd gyda nhw, ond falle hyder, sa'n gwybod, ond fi'n credu, o siarad i boes yn y camp, mae'r ddoi, mae Azarati a Domachowski yn gwneud yn arbennig lan yna, felly mae Azarati fel taiter, mae sgiliau i gyd gyda fe, mae chwarae'r mor ddawnus, felly fi'n edrych ymlaen i weld sy'n mae fe mynd, a chi'n sôn fyna Max a Mason. Yeah. Mae'r ddoi nhw gryf, pwerus, mae sgiliau da gyda nhw, ond mae attitude sy'n gyda'r ddoi nhw'n arbennig, maen nhw just moyn dysgu, ddim yn un o'r ein chi'n gweud, eisiau teud hwn, dyn nhw ddim yn sylgan dim i ffwrna, maen nhw just moyn dysgu a fi'n credu bod chance arbennig iawn gyda'r ddoi na a Joe Roberts i wneud rhywbeth special yn y gemau hyn a mynd i'r Cwpan y byd achos ti'n bach fel Mike yn gweud, mae lot o chwaraewyr ifanc fyna, fi'n credu bod y sgiliau a popeth gyda nhw, maen nhw'n barod i perfformio ar y stage fwyaf. A fel chwaraewr, Mike, i ti'n gwybod yn ystod y gemau nesaf yma, rhaid, mae siams go dda dy fi fynd, neu'r gwrthwyneb, dwi'n gwybod ti wedi sôn am 2015. Oedd o'n siams dy fi fynd, o'n i ddim yn becso. O na, 2011, o ti wedi chwarae bob gem yn y chwe gwlad, o ti'n gwybod bod ti'n mynd fel mewnwr. Wedyn, 4 blynedd yn ddiweddarach, o ti'n edrych o gwmpas yn meddwl, rhaid, mae lot o boes ifanc yn y tîm yma. Felly mae'n newid, a ti'n meddwl, ti'n gallu dweud, drwy edrych ar y tîm, faint o siams sydd gyda ti? Weithiau. Ie, na, tymor diwetha fi, tymor pan oedd Warren ddim yn siarad, fi o'n i'n gwybod. Oedd e ddim yn edrych yn dda iddo fi, ond
2003, o'n i na, fel wedes i, o'n i na am blynyddau, boys ifanc ma'n dod trwyddo, Gareth Davies, Lloyd Williams yn mor ffit. Ond yn ffodus, ges i ddim cael ei pigo, ond na beth lle moyn y boys yn dod trwyddo, gyda datblygiad na, fel mae lot o profiad yn y garfan, ond mae lot o boys gyda ddim lot o capi hefyd, so gewn ni weld beth mae'n mynd i wneud. Ond ie, mae'n teimlo fel 2011, lot o boys mae'n dod mewn, Falataws, Rhys, Foxy, Halfpenny, gaethon ni crop newydd mewn, a nhw mor proffesiynol, nhw wedi creu'r egni a bethau, felly a oedd yna profiad yn y garfan hefyd. So, ie, gewn ni weld, ond bydd e'n diddorol siwp mae fe'n mynd i wneud e. Right, fi'n mynd i ofyn cwestiynau cyflym i chi, cyn bod ni'n dod â'r podlediad i ben. Cwestiynau byddwn ni'n dychwelyd i'r cwestiynau yma ar ddiwedd y daith, felly meddyliwch am eich atebion. Dwi'n mynd i ddechrau gyda pwy fydd capten Cymru, a dwi'n dychmygu fydd y capten yn cael ei cyhoeddi, pan fydd y garfan yn cael ei cyhoeddi ar yr unfed ar 20 o fis Awst. Felly, Mike, dwi'n mynd i ddechrau gyda ti. OK, Rhys, dwi'n mynd i ddechrau gyda ti. Wy'n credu bod dy Warren Gatland meddwl mawr o Jack Morgan. Dyna ni. So we ddim yn dweud Jack Morgan, we just... Ond ti'n gallu gweld pam fyddem yn mynd am Jack. Pen eiddfed, chwaraewr dawnus. Ie, fi'n credu bod, fel oedd y bechgyn yn dweud, lot o bethau tebyg i 2011 gyda Sam. Yn yr holl beth, ie. Ie, OK. Pwy sy'n mynd am Rhys? Honestly, some clue to fi. Mae hynny'n dweud pa mor agored yw e. Falle beard, falle, os yw e'n gweld e'n dechrau bob gêm. Mae fe'n eitha level-headed, mae'n gwneud lot o waith tiol y scenes a paratoi'r blaenwyr yn dda. Felly, falle beard os yw e'n gweld e'n dechrau bob gêm. Ond mae hynny'n dweud fi mae'n dibynnu be mae'n gweld yn ymarfer hefyd. Mae wedi treulio 2 fis dy'r boes yma. Neu wyt ti'n meddwl mae fe'n mynd ar be mae'n gweld mewn gemau prawf a be mae fe wedi gweld yn ystod y 6 gwlad o bosib, Mike? Ie, mae lot o bobl cael ei enwi mas. Mae Ken wedi gwneud job yn eithriadol o dda blwyddyn yma, anyway. Ond mae Dewi Lake yn cael ei siarad lan. Falle mynd yn pigo un o ddoi captain, falle un gyda'r profiad na, falle un am y dyfodol, falle, so... Yes, fel Rhys, really, mae fe mor agored, i fod honest. Sicr mae'n Jack Morgan hefyd, ond gewn ni weld, really. Dwi'n mynd i cymryd Dewi Lake fel dateb. So, ewn ni Dewi Lake, Adam Beard, Jack Morgan. Gewn ni weld. Lle fydd Cymru'n gorffen yn Ffrainc? Pa mor bell fydd Cymru'n mynd? Cliché, ond ar gêm gyntaf na mor bwysig yn erbyn Fiji, maen nhw wedi datblygu. Maen nhw wedi wario wythnos diwetha. Mae yna sgarmes ymwydol yn nhw nawr, maen nhw'n eitha grif yn y scrum y bydde, felly dim just twli'r bedd o bwti nawr, mae tîmau gan nhw yn y super rugby hefyd, so a mae nhw gyd yn mor athletic, dan sherus iawn gyda'r bel, felly os mynd ni'n curo reina, bydd y hyder na wedyn, a bydd y momentum da ni. Mae'r Australia'n eitha wael ar hyn o bryd, felly mae'r siawns i curo reina. So ie, cliché, ond os bydd ni'n ennill y gêm gyntaf na, gallwn ni mynd semi-finals. Semi-finals, Rhys? Ie, yr un peth, Mike credu bod fwy o sians nhw cyrraedd y semi-final na mynd mas yn y grŵp. Ond mae'r gêm gyntaf na, yn erbyn Fiji, mae nhw wedi adeiladu rhywbeth wahanol, achos mae nhw mor grif a mae'r chwaraewyr mor talentog gan nhw. A nawr mae nhw ar yn super rugby, mae nhw'n dechrau deall y gêm bach yn fwy a fel mae eisiau controlo'r gêm. Felly, ond fi'n credu, os yw'n nhw mas o'r grŵp, fi'n credu mynd i'r rhwng gynderfynol. A os mae nhw'n dod mas o'r grŵp, mae'n debygol bydden nhw'n gwynebu naill llai Lloegr neu'r Ariannin. So fel ti'n gweld mynd, Rhys? Ie, bydd Cymru'n hyderus bod yn o'r gêm i feiddi'r y tîmau yna. Ac felly wy'n mynd gyda'r beth mae bechgyn yn dweud. Wy'n gallu gweld pa mor bwysig yw'r gêm gyntaf yna, a ti'n ennill hwnna, mae'n cymryd rhywfaint o bwysau bant, a wedyn ti'n gallu dechrau meddwl pa mor bell i ni'n mynd i fynd sawl wythnos i eisiau fi bwco'r gwestiwn. A newn ni sôn bach am rygbi a steil Cymru yn wythnosau sydd i ddod. 2 gwestiwn i fynd. Pwy fydd seren y twrnament i Gymru? Mike?
Zamit. Dyna ni. Un gair. Lovely. Rhys? Josh Adams. Wi'n mynd i roi'n mhen ar y bloc gyda hwn. O'n i'n chwaraewr, fi'n gwybod mae'r bechgyn wedi bod yn really impressed gyda, neu'r boys wedi siarad gyda. Falle eithaf ddim cyrraedd y garfan, ond drych ymlaen i weld yn y gemau dros yr haf yw Teim Plumtree. Mae'n real good player, mae'n athletic, mae'n dynamic. A fi'n credu fydd pobl yn licio beth maen nhw'n weld os geith ei gyfle. A gobeithio bod Talupe yn mynd i fod yn ffit, ond mae fe o bosib yn chwaraewr 2 gamu mewn i'w sgidiau ond gyda Cwpan y Byd, fydd y boys yma'n yn gwybod pa mor bwysig yw cael chwaraewr sydd yn gallu ware mwy nag un safle. Nid yn unig ar gyfer y garfan o ran y Matchday 23, ond hefyd o ran yr wythnos ymarfer, achos mae fe mor bwysig bod ti 15 dechrau bob wythnos ar y ca mwyn paratoi y bechgyn ar gyfer y gêm ar y penwythnos. Dyna lle, sort of, yn y gorffennol, lle mae Cymru falle wedi, yn ymprofiad wedi stryglo rhywfaint achos bod just cymaint o anafiadau. Ti'n ymarfer yn erbyn 12 chwaraewr, mae pethau'n mynd golletwydd wedyn. Cwestiwn ôl yna, pwy bydd chwaraewr y twrnament? Ac o bosib bydd y chwaraewr ma'n dod o'r tîm chi'n meddwl fydd yn ennill? Antoine Dupont. A ti'n gweld Frank yn mynd â hi? Fi'n credu fydd Frank yn gryf. Okay. Hoffi eistedd ar y ffens, Rhys Patchell, dyna ni. Rhys Priestland? Ie, fi'n credu braf i cytuno fyna. Popeth yn mynd. Mae'r such a rôl ar y foment. Mae'n bendant chwaraewr gorau'r byd, felly fi'n credu, fel Rhys yn gweud, Frank, fi'n credu newn nhw ennill y gytre, a fe bydd chwaraewr y tournament. Dwi ddim yn gweld Mike yn dewis mewnwr am ryw reswm. Na, fi'n gweud yr un peth. Mae fe'n rhywun, oedd e ddim yn mor ddigon a fi, ond mae fe'n, y gorau yn y byd, a mae fe'n, mae'r safon y ffordd mae'n ware, mae popeth yn y gemau, mae'n gallu amddiffyn, bel o'n dwylo fe, mae fe mor dan sherus. Yr unig peth, os mae fe'n cael anaf, falle mae hwnna'n mynd i distrybro Frank, achos mae nhw'n ystafell newydd a maen nhw'n edrych arno fe, mae fe wedi bod yn rhan o'r tîm na'n ar yn blynyddau, so mae fe'n wastad yn ware, felly na'r unig problem gyda Frank os mae fe'n cael anaf, ond mae fe'n gallu creu, mae fe'n ser y byd ar un o bryd, so mae Frank yn edrych yn gryf iawn. Ti'n gweld Frank yn ennill? Dwi ddim yn gweld ti'n gweud y werddon am ryw reswm. Na, fi'n gweud Frank achos maen nhw'n ware gytre. O rai gwyn Frank yn. Dyna ni. Right, diolch yn fawr i Mike Patch a Rhys am eich cwmni. Dyma'r podlediad cyntaf. Mi fyddwn ni nôl wythnos nesaf ar ôl gêm agoriadol Cymru yn cyfres yr haf yn ei gêm paratoadol. Y gêm gyntaf yn erbyn Lloegr, a cofiwch mi fydd i'ch bwyntiau'r 3 gêm ar S4C bob nos Sadwrn. Diolch yn fawr am wrando. Welwn ni chi wythnos nesaf.